Temos que apoyarnos en un papel porque o que somos gallegos, Antonio y yo, ya se nos olvida. Mejor que yo. Pero al decirlo en gallego. Vamos a hacer unha excepción, es decir, lo vamos a decir en gallego y Antonio lo va a traducir al castellano. Muy bien. En italiano. Non si può, non perché non si può. Bueno, si empezamos con todos los idiomas, nos dan las uvas de aquí. Va, yo digo una frase completa y Antonio. Muy bien. Mouxas, coruxos, sapos e bruxas, demos tragos e diaños, espitos das nevadas veigas. Mochuelos, búhos, sapos y brujas, demonios, trasgos e diaños, espíritus das neboadas veigas. Más fuerte, más fuerte. Más fuerte. Ahí, Antonio. Corvos, píntigas e meigas, fechizos das manciñeiras, pobres callotas furadas, fogar das verdes alimañas, lume das santas campañas, mal de ollo, negros meigallos, cheiro dos mortos, tronos e raios. Cuervos, salamandras y brujas, feitizos das menciñeiras, pobres árboles aupeleados, hogar de gusanos y alimañas, fuego de santas compañas, mal de ojo, negros conjuros, olor a muertos, truenos y rayos. Ouvo de can, pregón da morte, fuciño do sátiro e pé de coello, pegador a lingua da mala muller casada con home vello. Ladrido del perro, pregón de la muerte, hocico de sátiro y piel de conejo, pecadora lengua de mala mujer casada con un hombre viejo. Aberto de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, corpos mutilados dos indecentes, peidos dos infernales culos, muxido da mar embravecida. Averno de Satanás y Belcebú, fuego de los cadáveres ardientes, cuerpos mutilados de los indecentes, pedos de los infernales culos y sonido del mar embravecido. Barriga inútil da muller solteira, falar dos gatos que andan á xaneira, querella porca da cabra mal parida. Barriga inútil de la mujer soltera, el hablar de los gatos que andan en las ventanas, guardar la cabra mal parida. Con este fol Quieres decir que eso lo cura todo, non? Levantarei as chamas deste lume que asemella os dos infernos e faxarán as buchas a cabalo das súas escobas índose a bañar na praia das areas gordas. Oíde, oído os ruxidos que dan as que non deixan de queimarse na aguardente, quedando así purificadas. E cuando este brebaxe baixe polas nosas gorxas, quedaremos libres dos males da nosa alma e de todo embruxamento. Con este pellejo levantaré las llamas de este fuego que asemeja las del infierno. Huirán las brujas a caballo de sus escobas, yéndose a bañar en playas de arenas gordas. Oíd, oíd los rugidos que dan las que no pueden dejar de quemarse en el aguardiente quemado, así purificadas. Y cuando este brebaje baje por nuestras gargantas, quedaremos libres de males. Ay, ay, ay. Que quedará libre de males nuestra alma, de todo embrujamiento. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tedes máis poder que a humana xente, eiquí e agora facede cos espíritus dos amigos que están fora participen con nós desta queimada. Así sea. Fuerzas del mar, tierra, mar y fuego. A vosotros hago esta llamada. Si de verdad que tenéis más poder que la gente humana, aquí y ahora, haced que los espíritus de los amigos que están fuera participen con nosotros de esta queimada. ¡Bye!